Hanesan Prezidente Câmara de Comércio e Indústria Timor-Leste, ho estrutura tomak, Câmara de Comércio iha husi munisípiu to'o nasionál, ami hato'o parabéns, parabéns, parabéns ba restauração da independência, 20 de maio 2022. I no mós ami hakarak hato'o ba o prezidente eleitu, doutór José Ramos Horta, ami-nia parabéns de susesu, i espera katak liafuan barak ne'ebé maka iha kampaña ami rona i ami haree katak dehan doutór José Ramos Horta, momentu ida-ne'ebá ko'alia di'ak tebetebes kona-ba setór privadu nasionál, ami espera katak hanesan Prezidente Câmara de Comércio e Indústria Timor-Leste, ami espera katak sei halo buat ruma ba dedika atensaun prinsipalmente ba ita-nia setór privadu nasionál, tanba setór privadu nasionál presiza tebes apoiu husi governu no mós husi Prezidente da Repúblika.